إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An premie, ser frer, ser, nou get seki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande dan lamaz Isha, sirtou dan premie rakat, kan imam finn amenn lafin soura Ash-Shura, dan deziem rakat, linn amenn lafin soura Al-Munafiqun. Seki avek nou, se premie rakat, enn aya ki Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, li fer nou konn lafason ki li adres avek so bann kreatir. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. Allah subhanahu wa ta'ala ki pe dir nou, وما كان لبشر, li pa done, on dirait, li pa ariv ver enn dimoun, bashar vedir dimoun, ofet, bashar vedir lapo osi, me selman kan nou servi leterm bashar pou montre ki se enn kikenn ki ena enn lafin, أن يكلمه الله. Allah subhanahu wa ta'ala koz avek li, إلا, excepte. Dan langaz arab, إلا, nou apel li harful istithna. Al-istithna vedir nou fer enn ka, on dirait, partikilie, nou retir leres. Donk la, sa ki pou vinn apre إلا, zis sa tousel ki pou konte la. Ou pa pou kapav azout ankor si Allah ek so profet, kan inn dir sa, zot pa'nn azoute zot. Kan ena lemo إلا, apre sa, si se enn lalwa, sa ki pe koze la la, vedir swa se enn ayat Koran, swa se enn hadith, an dot mo, swa se parol Allah, swa parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, limem ki pou bizin azout. Si ena pa azoute, pa nou ki pou kapav azoute la. Or donk, sa ki'nn site, Allah subhanahu wa ta'ala pa pou retard nanye e ni li oubliye. Nou pran li depi le debi, kan nou dir, لا إله إلا الله. Nou'nn rezet tou ilah. Pena personn ki merit adorasion bihaq, excepte illallah. Illallah. Vedir de la nou fini rezet tou. Nou'nn aksepte zis kisannla? Allah, wi. Nou'nn aksepte zis kisannla? Zis selwi ki'nn site apre lemo illa. Lefet ki pena ankor, Nou aret la mem. Deziem lexanp, وما كانت لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله. Dan soura 10, soura Yunus, وما كانت لنفس, enn nafs, enn dimoun, li pa gagn lafwa, li pa gagn iman, li pa gagn krwayans, إلا, exsepte. Vedir lafason ki enn kikenn gagn iman, samem ki pou vini la. إلا بإذن الله. Exsepte par lapermision d'Allah. Eski ena ankor kiksoz ki'nn site? Non. Vedir sel fason ki enn dimoun gagn lafwa, gagn iman, gagn krwayans, se ki sa ki'nn donn permision. Kouma nou konn sa? Parski apre إلا, ena zis بإذن الله. Fode Allah donn permision. Se pa enn kestion to fami profet, to misie profet, to enn Bondie, pa swa la ki vini la. Dan nou lepok, se pa enn kestion lakoz mo mama, papa ti mizilman, lakoz mo ne dan enn landrwa ki, pa lakoz sa. Azordi, to ena lafwa, se exsepte Allah ki donn sa, ki donn sa permision la. Parski si nou pran li, Nouh alayhi salam, pandan 950 an, li'nn invit ver Allah, so garson ki'nn arive? Parski إلا بإذن الله, exsepte par lapermision Allah, Allah pa'nn donn garson lapermision. Si nou get Ibrahim alayhi salam, so papa, li'nn kotway so papa, wi, non? Li'nn koz avek so papa, wi, non? Me selman, eski papa la inn aksepte? Kifer sa? Parski Allah pa'nn donn permision. إلا بإذن الله. Si nou get Nouh alayhi salam, Lut alayhi salam, zot madam. Zot madam, eski zot inn aksepte? Non, kifer? Allah pa'nn donn permision. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so tiatia Abu Talib, inn grandi li, inn amenn li partou, inn marye li, inn res ansam ar li, inn gagn revelasion, li ankor lamem. Eski li'nn amenn iman? Kifer? Allah pa'nn donn permision. Pa rod pans, Allah pa'nn donn permision. Aret la enn mo. Le vouloir d'Allah, nou pa kapav diskite. Donk, kan nou retourn avek ayat ki avek nou, nou pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, li pa arive pou enn dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala koz ar li, exsepte enn إلا وحيا, exsepte par revelasion. Wahi, inspirasion, revelasion, se enn de bann fason ki Allah subhanahu wa ta'ala koz avek enn dimoun. Answit, li kapav mem vinn, par exanp, kouma limem li sit nou lexanp, an-nahl, lezabey, bann mous dimiel. Me selman ayat la isi, inn koz tou kreatir la oubien inn dir bashar? Linn dir bashar. Vedir sa se lafason ki Allah koz avek dimoun. Enn ladan se larevelasion, wahi. De la, li kapav enn inspirasion, enn revelasion direk. Li kapav vinn dan enn rev, parski rev enn profet se wahi. Me selman sa ki nou bizin sir, se ki le depar di profet sallallahu alayhi wa sallam depi dunya, wahi koupe. Pena personn, apre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kit dunya, ki li kapav dir li pe gagn wahi. Non, fini aster. Pena personn kapav dir sa. Me selman, ena ot ki profet, inn gagn wahi. Lexanp de mama Mousa alayhi salam. فأوحينا إلى أم موسى. Nou finn desann wahi lor mama Mousa alayhi salam pou li kone ki li bizin met so zanfan dan enn panie. Deziem, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Aw min wara'i hijab." Hijab, se enn mo ki nou servi pou ninport ki kiksoz ki vinn kom enn obstak ant mwa ek enn lot dimoun. Sa hijab. Hijab, oubien kouma nou dan nou langaz nou dir parda, pa neseserman enn latwal sa. Enn miray se enn parda. Parski li anpes mwa trouv lot kote. Lesiel se enn parda. Parski hadith ki dir nou, Allah subhanahu wa ta'ala desann dan dernie lesiel, dan dernie tier lanwit. Ki kiksoz ki anpes mwa trouv Allah? Aw min wara'i hijab. Donk, se bann kiksoz ki vinn kom enn obstriksion pou mwa trouv laba. Trwaziem, aw yursila rasula, oubien li anvway enn mesaze. E isi, le mesaze, se enn anz. E presizeman, li kisannla? Jibril alayhi salam. Donk, kan nou pe dir Jibril alayhi salam, li pa finn vinn zis ver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, me osi avek bann profet ki finn vinn avan. Avek mem bann profet ki finn vinn avan. Kan nou get sa trwa fason la, nou mazinn lexanp de Mousa alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ti pe koz avek li direkteman, wi, non? Wa kallama Allahu Mousa taklima. Vedir, kan pe dir Allah koz avek li, se ki li tann lavwa Allah direkteman li. Me selman kouma presiz li bien dan soura 28, soura Qasas, se pa, on dirait, enn lavwa depi lor lesiel koze, me tou dimoun ti pou tande. Me se dan so kote drwat, kot ena enn pie, lavwa Allah subhanahu wa ta'ala vinn depi la. Me malgre sa, Allah subhanahu wa ta'ala kan pe koz avek li, ena lesiel la ki bar zot, wi, non? Ena lesiel la ki bare sime. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala pe inform nou dan sa verse la, dan lafin soura Ash-Shura, ki sa se trwa fason ki li koz avek bann dimoun. Me la presizeman, tank bann dimoun la kote aster, tank bann dimoun la ankor dan sa ki nou apel lavi teres, tank nou ankor lor dounia. Tank nou ankor lor dounia. Sa se trwa fason ki Allah pou koze. Sa ki'nn koupe, inn koupe ladan wahi. Se pou sa ki Abu Bakr radiyallahu anh e Umar radiyallahu anh, zot dir nou al rann vizit Umm Ayman radiyallahu anha. Parski se enn de bann personn, enn de bann sahabiya ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe rann li vizit. Letan zot ale, zot trouv li pe plore. E sa apre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kit dounia. Zot dir li, "O Umm Ayman, twa ki ankor pe plore lakoz depar Leprofet sallallahu alayhi wa sallam?" Li dir, "Non." Li dir, "Mo pe plore lakoz so depar inn fer wahi arete." Esey konpran sa bout la, la. Nou avion pe al avek pilot, pena kontak avek tour de kontrol. Esey konpran dounia la kouma pe ale la, hein? Parski a sak fwa kan pe dir nou, zour Qiyama pe raprose. Depi mo tipti mo tann sa. Zordi zour pe dir mwa, ha? Mo pa pe konpran, mwa. Me selman, dan de semenn, mo rant dan Ramadan, mo al konpran ki Dernie Ramadan ki ou dire mo ti fer bien alez, pou mo explik li pou bann ki dan Port Louis, zot kapav pli konpran li. Vedir ena semans an konfi, ler tarawi, kapav sove tarawi al manze la. Ou kone, inn gagn 3 an de sela ki ou ti kapav fer sa, hein? La, la, sa Ramadan la fer 3 an ou pa kapav fer sa la. Me konpran ki vites inn ale dan ou lavi la? Sa Ramadan ki ou abitie fer pandan sipa konbien tan la, la, inn gagn 3 an, inn ferme la. Pa di ki 3 an tou ti mama la, la. Ase de pran kont. Donk, tou sa la se bann sign, me selman a set epok la, premie sign la inn vinn depi wahi inn koupe ar later. Wi, nou fer dua, Allah subhanahu wa ta'ala tande. Wi, nou lir Koran, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek nou. Me selman si nou ena kit kestion la, nou ale nou demann enn dimoun, Allah subhanahu wa ta'ala reponn nou, pena aster, frer. Nou avion pena okenn kontrol avek, pena okenn koneksion avek tour de kontrol la, hein? Dunia la pe ale koumsa mem la. Vedir, premie tape ki li tape, nou vini konpran ki direksion nou pe ale. Lakoz sa ki a sak fwa kan pe dir nou, parmi bann sign Qiyama, se laveni di Profet sallallahu alayhi wa sallam. So laveni mem parmi bann sign ki lemond pre pou termine. Me sa ki avek nou, ser frer, Allah subhanahu wa ta'ala pe elabor devan nou dan sa enn sel aya la, se trwa fason ki li koz avek bann dimoun ki ena lor later. Dernie kiksoz ki nou aprann, kifer a sak fwa nou pe presiz li lor later, lor later, lor later, parski zour Qiyama, se pli gran rekonpans pou enn abitan Jannah. Ser frer, ser, pran li bien. Apre avwar ki tou abitan Jannah finn rant dan Jannah e tou abitan lanfer finn rant dan lanfer, malgre ki tou bann abitan Jannah, zot pou plis ki satisfe de sa rekonpans ki zot gagne dan Jannah la. Kone pena enn dimoun ki marse dan Jannah, exsepte kan li get lot la, la, mo ena plis ki twa. Sitan ou dire li gagn plis ki li bizin, li pe panse personn pa kouma li dan Jannat la. E fouti li mem dernie la. Fouti li mem dernie la. Me selman, sa satisfaksion ki li gagne la, kan li get leres, li trouv li ena plis. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "O bann abitan Jannah, eski mo pa donn zot enn rekonpans plis?" Mo pas vit lor hadith, hein. Bann la dir, "O Allah, ki rekonpans ankor nou pou bizin kan nou finn fini gagn tou sa ki ena isi la la?" Se la ki Allah subhanahu wa ta'ala avans sa hijab la. Hijab la, se kwa? Se sa obstak ki ti ena pou nou trouv Allah subhanahu wa ta'ala direkteman. Ser frer, ser, pli gran rekonpans enn abitan Jannah, se ki kan li lev latet, li trouv Allah subhanahu wa ta'ala devan li. Se enn realite sa, frer. Imazinn ou pou enn moman dan ou lexistans, kan ou lev latet, ou trouv Allah devan ou. Samem pli gran rekonpans enn abitan Jannah. Donk, se pou sa ki isi Allah subhanahu wa ta'ala pe fer sa diferans la. Lor later, to pa pou trouv mwa kan mo pe koz avek twa, kan mo pe desann mo bann lalwa. Me selman mo'nn gard sa kom pli gran rekonpans pou zot. Se pou sa enn de bann dua ki zame nou rate, ser frer. O Allah, fer nou vinn parmi bann ki pou resi trouv twa. Imazinn ou, ser frer, ou mama, ou papa, ou zanfan ki mor, zour Qiyama, kan ou retrouv li, kouma ou pou resanti ou? Kouma ou pou resanti ou kan ou retrouv li? Imazinn ou, pou lapremier fwa, ou trouv ou Kreater devan ou. Tou letan lor later, inn dir ou Allah, Allah, Allah. Tou letan kan ou lev lame, ou res dir li, "O Allah, o Allah, o Allah." Ou res dir li, ou res dir li. Zordi ou trouv li devan ou. Kouma li ete sa? Donk, se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gard sa kom pli gran rekonpans de bann abitan Jannah. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dua, O Allah, si to pou get nou bann mankman, to pou get nou bann pese, nou mem pou parmi bann dernie ki merit enn rekonpans. Me si nou get to pitie ki to ena pou nou, nou demann twa pou fer nou vreman vinn parmi sa bann dimoun ki kan zot lev zot latet, zot trouv twa.